Nō reira e kare mā, kei Te Whanganui-ā-Tara te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori a Mārama Fox e tatari mai ana. Tēnā koe Mārama, nau mai hoki mai i Ahitereiria e hoa. Ana, tēnā koe, pai taku noho ki tēnei takiwā, tēnei wāhi atu i te marangai. Atu i te marangai. E hoa, āe rānei kei te tāmia te mana o ngā tauira whare wānanga ki te whakapuaki here kōrero, here kore nei i wā rātou kōrero? Ā, me mau tātou ki tēnei, tēnei kaupapa, ā, kia whakapua, kia whakahua i ngā kupu me ngā kōrero, ā, e hiahia nei hei, hei tautohetohe, hei whakawhiti whakaaro, ā, kia hāngai tika, ā, ngā huarahi. Koirā te ao Māori, mā te kōrero ka whakatika. Mēnā ka hoki mai ki te whane, ā, whare o te whānau Fox, ko mātou tēnā e, e, e whawhai kaha nei me, me te aroro nei o, o te whānau, ā, i waenganui i te tina. Koinei te ao Māori. Nā reira, me mau tātou ki tēnei kaupapa. E pai ana ki a koe kia whakatū tēnei rōpū tauira Pākehā i tō rātou rōpū, te rōpū kirikōtea e kōrerohia nei, e pai ana ki a koe, e tautoko ana koe i tēnā whakaaro? Kāre au i paku tautoko i taua rōpū me ō rātou whakaaro, engari kei a rātou ō rātou whakaaro. You know, ka tū rātou, tō rātou rōpū, mehemea ka Ka whakahē nei te, te tini me te mano i a rātou ā koa ake nei ka hinga. Ki tō rohe pōti āianei o Te Ikaroa-Rāwhiti, i haere te waka o Ngāti Kahungunu, arā te waka o Te Matau-a-Māui ki te wero me te whakapātaritari i te mahi kōwiri hinu a te kaipuke Amazon Warrior. Pēhea ō whakaaro ki te mahi a Te Matau-a-Māui? Kei te tautoko koe i tā rātou whakahē? Oh, tautoko marika ahau i a rātou, ko aku whanaunga tēnā kai runga i te waka, ko Raihānia Tīpoki tētahi o te Pāti Māori i Wairarapa Moana. Nā reira, kare kore kei te tautoko mātou i a rātou me ō rātou whakakōtiti haere i te Amazon Warrior. Engari ai ki ngā kōrero ko te Rōpū Torangapū Māori tētahi i arotake i te Ture Takutai Moana, ko ia hoki te ture e whakawātea nei i te moana hei kōwiriwiri mā ngā umanga o tāwāhi. Ka taea rānei te kī, nā koutou i tae mai ai te Amazon Warrior ki konei? Well, ka taea mātou te kī ki te kore a te Pāti Reipa i whakaritea tō rātou Foreshore and Seabed Amendment Act, kāre he take mō tēnei mea te takutai moana. Ā, āe ki au nei, ā, kua tae te wā hei whakahoutia tēnei pire, ā, kia rerekē rawa atu, ā, ngā hua kai roto mō ngāi tātou. Koirā ki a au. Pēhea nei te whai mana o ngā iwi ki te kokoraho, ki te kerēme i te mana ki ō rātou takutai moana? I tēnei wā kotahi anake te iwi kua angitū i roto i te whai kia ū toka tō rātou mana ki te takutai moana o tō rātou takiwā. Āe rānei, Kei te whakapau kaha koutou, kua whakapau kaha rānei koutou o te Rōpū Torangapū Māori kia hoki te mana o ngā takutai moana ki ngā iwi nō rātou taketake ake? Well, koirā tāku, ā, mai te wā kua uru atu au ki Paremata, kua haere atu au ki te Minita me te kī, ā, kai te hē rawa atu, ā, ngā nekehanga i roto i tēnei pire, ā, nōna i, i ōna regulations e tāpirihia nei ki tōna taha, ka noho, ā, ā, te pūnaha whakahaere kia whakamana i a koe i tō takutai moana, ā, i roto i te ringa o te Pākehā. Nā reira, kāre au i whakaae ki tēnā, ā, koirā au e kī atu ki te Minita, kia tae ki te wā hei whakahoutia tēnei pire, ā, hoki mai anō ki te Pāti Māori hei whakawhiti kōrero pai ake kia whai hua ngāi tātou te iwi Māori ki te whakamana i tō tātou takutai moana hei, hei wāhi tapu mō tātou. Mārama, pātai whakamutunga ki a koe, poto noa iho te wā ki a tāua, engari pēhea tō wairua, tō ngākau, ā, i roto i ēnei rā nei ahu atu ana ki te kōwhiringa pōti o te motu, he aha ngā kōrero e e rongo ana koe i te huarahi mō te tautoko i a koe ki te kōwhiringa pōti e tū mai nei? Ā, well, ko, ko te nuinga o te kōrero e, e rangona e au, mārama, Kai te pirangi matou kia kite atu i a koe i roto i te whare paremata i kai muri i te kōwhiringa pōti. Nā reira he huarahi kei te haere, ā, he maha ngā uauatanga kai runga i a tāua, ā, koinei mea, ā, te rōpū Reipa kua hinga, kua tango ō rātou ingoa i te rārangi pōti, nā reira he whawhai nui kei te haere, kāre au i hiahia, hiahia kia whawhai, kia whakaiti te tangata, ehara tēnā taku, ā, taku tino kaupapa, nā reira me hāngai ki te kaupapa, ā, ko ngā kaupapa kei mua i a tātou. Tēnā koe. Kōrero rangatira tēnā, hei whakakapi ake i tā tāua kōrero, e te tuahine, e te māraikura, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā. I a koe hoki.